Halò agus fàilte gu Na Naidheachdan Neònach. Prìomh sgeulachdan na h-oidhche a-nochd ma-thà. Tha tarantulan air ùpraid a chruthachadh air bàt'-aiseig Steòrnabhaigh agus tha Zach air beathach ùr a lorg. A Nuala, thugadsa Becca. Tapadh leatsa, Ellen. Chaidh ultach de tharantulan a lorg air bàt'-aiseig Steòrnabhaigh an-diugh agus bha ùpraid mhòr air bòrd nuair a thachair e. Tha sinn fhathast a' feitheamh air naidheachd mun t-suidheachadh. Halò? Halò, glè mhath. Tapadh leat, tapadh leat. Seadh, uill, tha e coltach, às dèidh dhaibh sùil cheart a thoirt orra, gum b' e gearra-mhucan beaga a bh' ann agus cha b' e tarantulan. A-nis a-null gu Zach airson naidheachd air beathach ùr a lorg e. Halò, Zach. Halò. Halò. A bheil sibh gam chluinntinn? Tha. Tha pìos fiosrachaidh uabhasach fhèin cudromach agam dhuibh an seo. Tha mi a-muigh anns a' ghàrradh. Agus dè lorg mi ach creutair annasach agus inntinneach. Agus tha e agam an seo nam làimh. Seall. Ò, thuig e. Duilich mu dheidhinn sin. Air ais thugaibhse anns an stiùidio. Uill, cha robh sin gu feum sam bith. Ò, tha naidheachd dìreach air tighinn a-steach. Tha Calum anns an toilet agus tha e deiseil. Tapadh leatsa, a Chaluim, tha gu deas, gu deas, gu deas, chan eil iad feumail agus chan eil iad fìor. Naidheachdan Neònach.